Hi, well, I have two things I want to say. First of all, I want to thank everyone for coming. And on the behalf of my partners, I just want to tell everyone that we are really proud to be in the association. And we're believing in mixing the generation because said that we're here to replace. We're not here to replace. We're here to bring new blood to the association, new ideas, new vision. But we want to mix everybody, the past generation, new generations, next generation. So like the Khmer can be some my thing, but like Khmer can have person to cut more, cut back down through, and take to cut chran and cut back down there. Yum cham the vậy nên nhung chăm ai phụ dân rùa rùm kia chắc nâng khmer nâng chân đón khói group some kind is united, okay nhung chăm gì chuyện chân nâng eloni nhung mà nhung kana so mean a question for about the program, okay nhung đến nó số khmer mình nước kho cháo mình khmer chán cho cả ai phụ dân tụi chuối cái nhung sung xua Rova, Khmer nâng, và hai chị mình Khmer from both net nâng, probably mean I'm looking for the word Visnach mui Visnala ở bàn yên bàn tụi chui Khmer from both net nâng, và tay nhung chọn nâng. What are the criteria? Where we found these kids? Because there's so many kids that need help. I'm just wondering who are they and where they come from. Because it's hard to select who we want to help. If I'm not coming nhưng đến decide là bạn những chút miền là mà bó mấy này dân chuối đang càng của buồn đấy cứ mà đang oi lô tụi mơ toán hay là tụi mà ban school class miền pin đấy cứ mau pin mình đuổi tụi mà cùng pria cứ phụ cây nâu đang mình đuổiแต่มาลอบตัวเรียนปีมุนปีดำเลยมาตัวเรียนไม่กันโนเรียนรอไงเศร้าตึ๊ดกันโนสระขมายแต่มาอัดโซนโนวัดเองปีฉะนั้นมาตัวโนอะไรก็มากับเปรี้ยมาตัวจูบเนี่ยส่งเตียนตามเล่าที่การเงินบอดมาโดยกล่าวไปเรียนแต่จังมาตัวเรียนไม่รอไงเศร้าตึ๊ดปีฉะนั้นไงตึ๊ดคือมาตัวจูบในสลาเพลงมวยนั่งเป็นปีเนี่ยกูเคยเรียนประกาศมาดังให้ในไซเกวิธาในยืนกูวิธามันดูวิขมิ้นทำเป็นตึกchấtแต่คว้าซองผีเระจุ่มรุ่ยหน่อยเตาทำตึกchấtเนี่ยหล่อมันต้องหล่อครบยางแต่ขณะที่เนี่ยคว้าออกก้าจังจะบ่มไปอย่างการนั่งก่อยเกยนั่งปีเนี่ยให้เนี่ยเราเตยที่ก็มาหลอกสกอลคลาเมียนไม่นวัดคลาไอคลาสแต่กับเปรี้ยวพวกมาได้ให้เมียนมันเนี่ยที่เดกอดปีเนี่ยที่ก็ตะปุกมาได้กอดสลับตัวอายุให้เราจีมวยเย้ยให้เมียนมันเนี่ยที่มาได้กอดเกิดเอสแต่กอดปากไก่เนียมวยแต่ได้รูปสุดเปี้ยเนียมวยสารนะมาได้กอดเกิดเอแต่เนียมนั่งเรียนปากไก่เธอประเทศธนาโลกทางปีมาผูกกัดมาเราเพื่อการจีมวยกรมเกิดเอธมาในเย้การเงินเลิกตับจัดเนี่ยเกิดจุงือดำใบออยเป็นกำลังจัดเฮ้ยดำใบออยคอมพลังต่อสู้กับจีมวยนั่งจีวิตระบอกรุ่นไหนแต่จนเต้าจูบองมันเนี่ยได้กอดอสังคมนั่งจีวิตเฮ้ยกรอยมอธมาในเย้เจ้ากอดสบายจัดกอดเป็นกำลังถือกากอดไอเพื่อกาบานเฮ้ยธมาแน่นอนออยสกอลโลกออยสกอลมัดแพะได้สดแต่จีเนี่ยกูซ้อมลูกเมียนมุกงอดเมียนดำในเนี่ยตีไอ้จังเราให้กอดเมียนเท้านั่งจีวิตบอกกอดแต่กอดบานสกอลเนี่ยแต่งอนุโดยซาธมาจนเต้ากอดสบายจัดให้กอดพญาโกนธมามุ้ยโกนนั่งวิหารธมาแต่ปลาหาธมาปลาหาปลาละโหดจนเต้าก็คุณนั่งเรียนปากกายมวยได้มันพอให้คือเมียนผนังไอ้เพราะผมวนเนี่ยนั่นคือผนังให้ผสมพิจารณ์สเตโลอัดเมียนไอสัตมาหมู่บัวพิจารณ์ต้องเนี่ยกรออัดโซเมียนไอจังคณิตจองบัวธมาก็การเรานุชมาเป็นกรรมที่ผมบัวจีเรียงรอยชนะมันชนะผมวนอองผมใบอองจังโกนน่ะโซเมียนไอแต่จองบัวเต็งบองจะโปอ้อยเธอไปที่บนมวยทุ่มหาวมอผมบัวอ้อยให้ไปจูนตัวเรียนในจังพอตามระยะนั้นคลายโลกสำนักหมอยืนคลายเมียนดอกอ่อนนำตลอดมาសូមតែនៅគុណទៅដល់បងប្អូនមានទាំងអស់ដែលបានមកចូលរួមនៅក្នុងថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទបងប្អូនបានយល់ហើយថាខ្ញុំបានចូលរួមចំណាយធ្វើការឲ្យអង្គការមនុស្សធម៌ដែលគុណសាមរដ្ឋបាននិយាយកន្លងមកហើយ
អង្គការមនុស្សធម៌ផ្នែកការណានេះក៏បានធ្វើការសហការជាមួយមូលនិធិរបស់ដឹកគុណសាមរដ្ឋដែលធ្វើការជួយគ្រប់គ្រងកូនសិស្សដែលដឹកគុណបានលើកឡើងបានមកនេះថ្ងៃនេះគឺ today I really surprised that the first time that I've been absent from the temple quite some time and today because due to my health and today my first time to show up and it really surprised as I see how many young people attending this ceremony events and this is something that really encourage myself as the older generation. I speak for all old people here today. It's really encouraging to see all the young people here today and I must say the credit is go to of course the president of the association because she's the one I think the force of behind this. What I want to mention about the student that we support in Cambodian because I'm involved that quite heavily from arranging financing through Venerable Sam Rath Sam to the student. Now I see all of you young generation and you quite educated in this country. What I would like to ask you, young people, maybe you should form a group and through the Venerable Sam Rath you can communicate to the student because they love to communicate with you guys outside and financially you don't need to do anything, just a letter of encouragement. I think it's a big bonus to them all because they all dying to learn English and to read a letter from a Cambodian partner in overseas and read the letter from Cambodian brother and sister overseas. I think it's a big encouragement. So I would like to ask you if you could, you know, start to communicate with them. Maybe you know, just a letter encouragement. I would like to see you start something, and I think that would be a good step to help our poor Cambodian brother and sister in Cambodia. This is would be my advice. And at the same time, a report of Venerable Sam Rath, I think as I remember, the NGO, Khmer Canada NGO, also not just supporting the 9 students. One part of that we also rent a place for a group of students from the province of Pantien Mien Chey because Pantien Mien Chey is known as a very poor, remote, close to Thailand. And there's those unfortunate students that the parents could not support them to go to study in capital city. I should bring a background. When you live in a remote area, the school is not that good because not many good professors are willing to go to remote and teaching. So only to get a good education, you have to go to big city or especially the capital city, Phnom Penh. So for those students that have ambition, have vision to pursue their education, so they come to Phnom Penh to study university, and to find a place to live is a challenge. Every temple in Phnom Penh is overcrowded because most time traditionally temple in Phnom Penh is shelter students from countryside, but now it's kind of overcrowded. So many students from the countryside is now find any place, any shelter that they can stay and pursue their education. So when they heard about our organization, NGO Khmer Canada, they contact us. A group of the association contact us, and then we also rent a place for them for $80 a month, just one room, and they shelter 12 students in there, and we do the best we can. Then that, so I just want to remind you all that one was Sam Rath missing. Thank you very much. Okay, thank you. ขอบคุณครับน้องตัวการเรียนนั้นจะมาออกบันรีพอร์ตในนี้เดี๋ยวจะการแตะโตหนึ่งช่วยกันทำไมคือจะมาลองการตามธรรมะให้จะมาหนึ่งตัวระบายการนั้นจิตในมวยระบบการที่การที่มวยนั่งเทียบธรรมะโดยจิตสเปียนมวยจังมาแต่แนตนองเอาทองอ่อนได้แต่มาเธอสเปียนมวยคือคอนเนคระเวียงแนตนองให้แนตนองนี้กันช่วยรถกาเอาดำเนินการจอบโต๊ะก็จอบ
มาคือทางนั้นโดยทางภายในมวยระบบกรรมที่บอก NGO ระบบองค์การแม่แคนาดาก่อนเย็นนั่นคือบอกว่าให้สมโตของได้คือทางกับปตมาผลิตอะไรนั่นแม้แต่บ้านช่วยไม่มาก่อนตอนแรกตอนน้องอ้อยโดยที่สเปียนมวยยังโดยมาทายแจ้งก่อนทายตอนแรกตอนน้องโผล่ยังเป็นกรมทัวร์การสกไม้ทำไมตกจัดโผล่ยังสกไม้บาดตกจัดให้เอาไม่เดี๋ยวเอาโดยทั่วโลกสกไม้ให้โลกกับบ้านสปอร์ตโปเก้ให้ยาวไปจ่ายต้องเป็นมอเตอร์ตัวบ้านตัวกันนั่งก็นั่งเอาเรื่องมวยที่ตัวให้กูสบายจัดได้ครับก็โอเคส่งออกกันเมียนนะเมียนแต่บางโอนมวยปูมาเมียนสำนัวจุ่มไล่เด็ดเด้ยังสู้สำนัวเด็ดเด้โอเคมาจังส่งออกกันหัวนี้ก็ทำ before we wrap up I want to say a few words of especially to the venerable Samurai with his leadership with all his character and then how he is to be a monk. We are fortunate in Ottawa to have that kind of person to lead our community to a stronger one, and then hope that Venerable Samurai will bring us to where we want to go by his advice and his wisdom. That's a good leadership, ladies and gentlemen, in this Samurai. ยังออกคนจ้านมองอัตตะประเทียนสมาคมขมายตอนนั้นยังเคยคำที่ยังส่งไปจอบผนังนะไปจอบป่ะแต่มนไปจอบจ้องออกไปแทนไปเตี้ยเนี่ยแทนไทยจ้องเอายังถึงออกให้หมดเพื่อการจึงบุญที่นี้ให้มาส่งมันแม่นจีเรื่องปวดวิมันแม่นจีนี้แค่นี้ขนาดจีกาคือทาไว้แต่มาจองบ้านให้มาจองเคยคือจองเอาคนขมายถึงออกที่นี่ให้อย่างได้จับดำโดยจีทัวร์สเต็ปบ่อยเยอะจึงแท้แต่ตัวนังสมาคมขมายมาเคยกรอยนี้สเตย์ young generation three of them the president, vice president, first vice president, and second vice president, they are young generation was born here or grew up here. So it is a good sign. And today they come to join us, so and have to they share some ideas, talk with us, so they know we can know we can know their feeling now. And we are the old young generation. We have to think that what we are going to do next. And also the young generation, we can understand us. Some you can understand some idea from the old generation, so you can plan what we are going to do with the old generation. Yeah, it's a good sign. Yeah, before we going to do something like the one way, because we come from many places. So if we want to get only one way, we have to talk together, to discuss together. We have to join together. Before we join, before we discuss, we have to understand the objects between of them, what we are going to do, and we have to understand ourselves and also another one who we want to talk to, who we want to relate it to. So I want all of you, especially for the young generation. I don't want to say too much about the old generation because they are good already. They are good already. We don't want to say that because it's good already. You know, they come to the temple, they do everything good. This temple here because of them. So why we don't talk too much about that? Because they are good already. I can say that. What we are going to do is for the young generation to continue our job here. Yeah, to continue. Yeah. So this is one we want, right? I think everyone is want that. Because everyone will have to die someday in the future. Even short or long, everyone. So this temple, this community is not dying, it's still here. So what we are going to do, we have to find the leader, we have to find the good people to take care, to protect our community here, right? Yeah. So I do that. Mà chỉ riêng để dễ chúng tôi kia phải khóc một lúc trong áo hai một để dễ chúng tôi thua bán không có thà ôn dễ chơi kho ôn dễ chơi trâu ôn tiền dễ chơi kho xe email cái đó dễ tam tu được sao cái đó số mọi thì dễ ngồi thà để dễ tốt đằng rướng hay dân trâu thừa ấy anh dễ ngồi thua bán khóc về rồi mình còn đánh còn nó tin cái kết quả trong bán là này mà bỏ con trơn nè